Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman bersama channel Karir Kedua. Kali ini saya berbagi pengalaman ya, bagaimana cara memperbaiki manifold atau analyzer ya. Ini alat ukur untuk AC atau kulkas ya, dimana sering kita mendapat kendala ya, saat kita lakukan penguncian seperti ini ya. Ternyata dia bocor ya. Dia bocor, entah dari sininya dia bocor ya, dari sisi sini dia bocor, atau juga bocor dari sininya, padahal kita sudah kunci ya. Sekarang saya akan membuka analyzer ini. Di samping memperbaiki, kita juga akan melihat seal ukuran yang akan kita gunakan ya. Ini contoh ya, ini kita buka, ini kita menggunakan kunci 17 ya, 17. Nah ini kita menggunakan 17 kita. Nah, selanjutnya ya, ini kita lepas ya. Nah kita lepas, ini kebocorannya, lihat, ini kita lepas di sini. Nah, dia bentuknya seperti ini ya. Ini ada seal 2 ya. Ini seal 2. Seal 2 ini kalau ini dia sudah rusak ya, dia sudah mengecil ya, apa sudah kok tidak bagus lagi seal ini dia akan bocor nanti di sebelah sini. Akan bocor di sebelah sini ya. Nah, di sebelah sini dia akan bocor. Sebelah sini akan bocor. Nah, kemudian juga ini ada di sini ada seal coat ya di sini. Nah, di dalam sini ada seal. Nah, seal di sini, ini keseringan di sini yang rusak di sini, sudah aus, sudah habis, sudah terpendam. Ini lihat sudah terpendam di sini. Ya, sudah terpendam. Nah, ini juga akan mempengaruhi kebocoran di sini, mempengaruhi kebocoran di sini atau di sini ya, dia mempengaruhi kebocoran ya. Kalau kita pakai yang 1, 2, dia akan mempengaruhi kebocoran yang ke sini dia. Ini tidak tertutup, di sini juga tidak terkunci, karena di dalam sini ya, di dalam ini adalah penutup di sini, dia menutup ini dia menutup di sini, dia ngunci, dia di sini masuk ke dalam, dia ngunci. Setelah didorong di sini, dia ngunci di sini. Nah, sekarang untuk penggantian seal ini ya, seal ini kita lepas ya. Ini kita lepas, kita ganti ya. Nah, ini kita ganti sealnya di sini. Lihat, kita ganti. Nah, ini kita ganti, lihat sealnya. Ini kita ganti ya, satu lagi kita ganti ya. Nih kita lepas juga, satu lagi. Bentar ya. Nah ini kita ganti di sini. Ini sealnya. Nah dia 2 ya. Ada seal 2 di sini. Untuk ukuran seal ini sama ukurannya ya. Ini kita ganti ya dengan ukuran seal 2x8 ya. Kita ganti ukuran 2x8. Nah, di sini saya banyak seal ya. Ini saya ada 2x7, ada 2x8 ya. Ini saya ambil yang 2x8. Saya ambil di sini 2 ya, saya ganti 2. Nah, selanjutnya saya pasang di sini. Nah, masuk. Satu lagi, saya ganti, isikan di sini. Nah, nih ya. Ini sudah saya ganti 2. Dan dia nanti akan masuk di sini, dia rapat dia. Nah,
masuk di sini. Nah, ya, masuk dia ya, tinggal masukkan. Nah, tekan dia masuk ya. Nah, saya copot kembali. Untuk penggantian ini ya, seal coat ini ya, penggantiannya ini saya sudah punya ya untuk penggantinya. Ini saya beli ya. Ini saya beli meteran ya. Ini saya beli meteran ya. Ini ukurannya adalah 8 mili ya. 8 mili ukuran di sini. Ini saya beli meteran ya. Meteran murah di online banyak ya. Ini saya potong. Ini bahannya adalah dari nilon, sama dengan bahan yang ada di sini. Nah, di sini sama bahannya. Nah, ini saya potong ya. Ini saya lepas. Nah, saya lepas. Cara melepas ini ya, ini kita baut ya. Kita baut ya, kita baut, nanti kita cabut ya. Contohnya ya. Sekarang saya cabut. Nah, ini. Contohnya ini sudah saya baut ya. Ini karena sudah rusak ya. Ini kita tinggal, kalau kita sudah baut, kita baut di sini untuk melepas seal coatnya ini, kita kencangkan lagi, nanti kita tinggal cabut aja. Ya, kita tinggal cabut pakai tang di sini, dia langsung mau dia. Dia mau. Ya, nah ini sudah tercabut ya, yang ini kosong ya. Kalau sudah kosong begini, kita tinggal masukkan aja di sini. Ini yang sudah kita potong, ya. Ini kita tinggal masukkan di sini. Nah, kita tinggal potong, kita luruskan di sini. Nah, kita tinggal ketok aja. Ya. Nah, ini sudah masuk setengah ya. Sudah masuk setengah. Ya, kita pukul aja ini dikit nih. Ya. Nah, selanjutnya kita kencangkan di sini. Kita masukkan di sini. Kita masukkan di sini, kita kunci ya. Supaya dia padat ya. Ini setelah masuk segini, ini kita kunci, kita padat, biar padat di sini. Nah, masukkan. Sekarang kita kunci. Sekarang kita kunci. Nah, kita kunci. Setelah masuk di sini padat, ya. Ini kita kunci. Beneran ininya nggak ada ya. Nah, kita kunci di sini. Nah, biar dia masuk ke dalam. Nah, terus kita kunci biar padat. Ya, kalau sudah padat ini lepas lagi, dia sudah masuk dulu. Nah, ini di sini kita kunci. Kita lepas lagi ya. Nah, sudah padat begini kan? Dia sudah padat. Sudah padat dia. Boleh di sini ya. Kita potong gunakan gurinda, boleh, cutter, atau nanti kita amplas di sini ya. Kita amplas biar rata. Potong nanti di sini pakai cutter. Potong rata, kita amplas di sini ya. Sekarang saya akan potong ya di sini ya. Akan potong nanti baru saya amplas haluskan ya. Ini saya sudah gurinda ya. Sekarang saya haluskan di sini ya. Sudah saya gurinda karena tinggian. Ya. Nah, ini sudah halus ya. Ini sudah bisa dipakai nih. Nah, ini saya lebihkan dikit ya. Nah, ini sudah bisa dipakai. Langsung kita masukkan ke sini. Ya. Masukkan ke sini. Ini sealnya saya nggak ganti ya. Ini karena percontohannya tadi sudah ya, saya nggak ganti. Ini kita tinggal congkel aja. Ini sekarang tinggal masukkan di sini. Nah,
sudah tutup. Nah, jadi ya itulah ya teman-teman ya, saya berbagi pengalaman ya, dimana kita sebagai teknisi ya, apa yang bisa kita lakukan perbaikan, kita lakukan perbaikan. Hanya di sini saya berbagi pengalaman bagaimana cara memperbaikinya, dan juga sealnya ukuran berapa yang harus kita beli. Dan ukuran di sini ini yang ada ini 2x8 ya sealnya ya. Dan juga ini ada dua model, ada yang model kecil gini ya. Ini ukurannya adalah dia ukuran sealnya adalah 2x7. 2x7. Namun untuk ukuran seal coatnya di sini ya, ini sama dia sama. Di sini adalah 8 mm. Itulah. Buat teman-teman yang sudah like, subscribe, serta komentarnya, saya banyak-banyak terima kasih. Berkat Anda saya termotivasi untuk membuat konten-konten berikutnya. Dan buat teman-teman yang belum, mohon bantuannya like, subscribe, serta komentarnya. Dan juga jangan lupa pencet loncengnya. Siapa tahu konten-konten saya bermanfaat buat kita semua. Buat teman-teman sesama teknisi, salam hormat saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.